Nyebelin amat. Pi, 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 udah. Taktik kita berhasil. Yes. Udah pada bagi. Iya dong, siapa dong? Ayo. Alhamdulillah. Assalamualaikum, Pak RT. Aduh, Pak RT. Ada perlu apa ya? Ini saya mau bayar. Soalnya gua lagi lara nemen nih, Ang. Oh, lu sakit. Wah, pinggang gua bonyok, Ang. Udah 4 hari. Udah deh, lu istirahat aja deh. Iya sih, pengennya gua pulang ke Tegal. Tapi nanti gua kesian sama pedagang-pedagang di sini. Mereka mau makan apa? Mau makan di mana, Ang? Nah, lu tahu kan lu dibutuhin sama orang banyak. Itu lagi, Ang. Gua ngebayangin nih kalau pinggang gua lagi kumat nih, gua naik bus. Aduh, bisa modar gue. Jum, bisa bikin kopi nggak? Bisa, kalau dibayar. 3 ya. Nah, ntar gue pikirin deh, Tong. Lu naik apa yang nyaman, yang murah, bisa nganterin lu pulang kampung. Oh, jadi lu mau nganterin gue ya? Boleh. Yang penting bisa istirahat di jalan, makan. Wah, gampang itu mah. Gue jamin. Asik. Tapi kita berangkat berdua aja ya? Ya jangan berdua dong, ajak yang lain biar rame kayak piknik. Aduh, gue bingung, Ang. Ntar yang jaga warung gue ini siapa? Lah, kan ada Sarjo. Dia bisa kali jaga sementara mah. Jum, kira-kira kalau sampean ditinggal sendiri di sini gimana, Jum? Insya Allah bisa, Kang. Kan nanti kalau pesen bandeng pesmol bisa sama Pak Oop. Oh iya. Yaudah jadi, Ang. Kita berangkat. Ya, tuh. Boy, Vi, lu siap kan berangkat anterin si Tommy kampung? Oke? Oke. Oke. Nah, sekarang lu angkat badan lu, pasti udah sembuh, ya kan? Pinggang gua makin sakit, Ang. Ya Allah, ada mobil jenazah. Iya bener, Wak Haji. Mau kemana dia? Udah, tanyain aja, Pak. Bener lu, gue kudu nanyain dia nih. Iya. Stop! Stop, stop! Wah, Wak Haji ngapain nyetopin kita itu? Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Wak Haji. Lu berdua pada mau kemana bawa beginian? Mau ke rumah si Tommy, Wak Haji. Bos Tommy? Bos Tommy warteg? Iya lah, Wak Haji, yang mana lagi? Jadi mobil ini buat dia? Iya, buat si Tommy. Buat bos Tommy warteg katanya. Hah? Wak Haji, aduh maaf nih. Kita mau buru-buru ya, Wak Haji ya. Iya. Ya, Assalamualaikum, Wak Haji. Waalaikumsalam. Masa? Iya. Mas, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Gue kagak nyangke. Padahal dia baru kemarin minta tolong sama gue, minta dipijit. Pak Haji, beneran itu mobil buat Bos Tommy warteg? Lalu pakai nanya lagi, kan lu denger sendiri tadi. Nah sekarang gini aja, lu buruan ke masjid, lu umumin kalau Bos Tommy itu udah meninggal. Oh iya, Pak. Iya. Iya buruan, buru-buru aja. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nanya mulu. Nggak biasanya mobil itu lewat sini. Siapa yang meninggal ya? Masa nggak ada yang sakit ya? Iya, siapa ya, Bu ya? Pi, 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 ayo Pi cepetan Pi, ayo cepetan ke kamar. Apa sih lu ribut banget? Ya udah, ayo sekarang Patung mendingan cepetan tiduran di kamar. Ayo cepetan. Apa-apaan sih lu ah? Ayo cepetan. Nih, ada apa nih? Aduh. Mi. Aduh. Masya Allah. Sabar kenapa sih? Papi kan belum minum jamu. Udah nggak usah pakai jamu, mending sekarang lu cepetan tidur, cepetan tidur. Mi. Malu nih masih siang. Malu keramas nih ntar. Aduh, lu tuh ya, keras banget sih pikirannya. Sekarang pura-pura tidur. Aduh, lu tahu kagak si Bos Tommy itu meninggal. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Si Bos Tommy? Iya. Iya, makanya tuh pada sebentar lagi warga pada datang kemari minta uang kas RT. Aduh, makanya gue bingung. Mendingan sekarang pura-pura sakit ya. Gue tutupin ya, gue tutupin. Gue tutupin ya. Pak RT. Pak RT ada, Bu? Ya Allah, lu berdua pada kemari. Pada mau ngapain sih? Laki gue lagi sakit tahu. Sakit? Iya. Heran nih Pak RT. Giliran lagi sumbangan, sehat banget. Giliran ditagih buat kas warga yang lagi kesusahan, mendadak sakit. Ya Allah, lu pada ya, kagak pada pengertian banget ya. Udah tahu laki gue lagi sakit, bukan malah didoain. Ini kagak, lu malah pada ngomel di mari. Udah kesini mending kalau bawa buah gitu, apa biskuit gitu kan, enak gitu ya. Ini kagak, malah pada ngomel. Kayak bener aja lu pada. Udah deh, mendingan sekarang lu pada pulang ya. Lu pada pergi, pala gue pusing jadi ngeliat lu berdua deh. Ya, daripada ntar laki gue tambah sakit, terus parah. Nanti lu berdua yang bikin gue jadi marah, gue teracap. Lu pulang deh mendingan deh. Ya udah, gue lagi sedih nih. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nyebelin amat. Bi, udah. Taktik kita berhasil. Yes. Udah tadi pagi. Iya dong. Siapa dong? Ayo. Assalamualaikum Pak RT. Aduh, Pak RT. ada perlu apa ya? Ini saya mau bayar iuran siapa yang kemarin Pak RT tagihin tuh. Iuran? Iya, tungguin. Iuran. Tar. Apa butuh mine ya? Mau bayar iuran ya? Iya Pak RT. Iya. Ini uangnya. Makasih ya. Iya. Udah ya, Pak RT, ayo pulang dulu ya. Assalamualaikum. Terima kasih, waalaikumsalam. Ya ampun, nggak nyangka. Umur Bustami sangat pendek. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum bang. Ya apaan lu buru-buru? Ini bang, ayah disuruh sama Pak Haji buat bikin pengumuman. Pengumuman apaan? Itu bang, ada yang meninggal. Siapa? Pak Bustomi, warteg. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Yaudah kalau gitu, aneh colokin listrik dulu ya. Kok banyak orang sih? Ngapain ya pada di sini ya? Bang, Novi, kemana aja sih? Siapa? Gak apa-apaan sih. Apaan kenapa sih? Ya gila lo ya, gila. Tahu. Apaan sih? Gila gimana sih maksud lu, Boy? Lo ngapain bawa-bawa mobil jenazah ke sini? Katanya mau nyari mobil buat antar Bang Bung Tommy. Gimana sih? Ya ini mobilnya. Tapi kan ini mobil jenazah. Ini mobil yang bisa bikin nyaman si Tommy pulang kampung. Emang gimana maksud lo? Sepanjang perjalanan ntar dia pulang kampung, si Tommy bisa tiduran, nyaman. Lagian, tadinya gue mau nyewa ambulan. Tapi ambulan kan mahal banget sewanya, juta-jutaan. Duit gue mana cukup buat sewa ambulan. Untung gue yang bawa mobilnya. Jadi harganya lebih murah. Cukup kasih gue duit makan, ya, sama bensin. Yang penting kita udah nyampe dulu deh ke sana deh, ya. Masalah mobil nggak usah dipikirin. Ini aja yang penting mah kita bisa wus lancar. Bang Opi. Mobil itu buat Mbak Bustomi ya, Bang Opi? Iya betul. Kok pada nyebut begitu ya? Emangnya orang-orang pikir si Tommy kenapa sih? Mereka pikir Bang Tommy itu udah meninggal. Allahu Akbar, Jum. Sakitnya kayak lagi dicabut nyawa gua, Jum. Kang, jangan ngomong gitu, Kang. Pamali. Siapa sih meninggal itu, Jum? Gak ngerti, Kang, siapa ya? Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Telah berpulang ke rahmatullah Bustomi tukang warteg pada hari ini usianya 32 tahun. Apa Gua gak salah denger, Jom. Iya, bisa-bisanya Kang Bustomi dibilang udah meninggal. Padahal gua masih napas megap-megap gini. Diumumin mati, Jom. Emang bener ya si Tommy udah meninggal? Ih, enggak kok. Orang kita tadi di dalam juga masih baik-baik aja. Nah, itu tadi yang nyebutin siapa? Tahu. Tambah kacau, tambah kacau. Woi,